¿Qué está pasando aquí? Y la verdad es que hay dos opciones. La opción A es que a ese carro le están limpiando el sistema de escape, porque sí, aunque no lo creas, sí es algo que se debe de hacer, sobre todo en los carros diésel. Lo mejor es quitar el sistema para poderlo lavar en una maquinaria especial, pero pues si no tienes la herramienta necesaria lo puedes hacer. Y la segunda opción, que es lo más seguro que está pasando, es que ese carro ya se lo cargó el payaso, güey. Está tirando entre combustible, aceite, agua y todo el cochambre adentro, güey. Imagínate, todo lo que tú tienes adentro se te revuelve, güey, y te sale por ya sabes dónde. No, pues un desastre. Eso quiere decir que ya estás con Diosito.